Assalamualaikum teman-teman, jumpa lagi dengan Simas dan Kosi. Hari ini kita akan belajar nama hewan, mulai huruf O sampai Z. Teman-teman jangan lupa like ya, subscribe, tekan tombol lonceng agar kami lebih semangat. Oh, orang utan. P, panda. Q, kuka. R, rusa. S, semut. T, tikus. U, unta. V, vikun. W, walet. X, senop. Y, yabi. Z, zebra.